Gadewch ni weddio. Diolch i ni ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac i ni yn llawenhau bob un tro a bob un cyfle i cael dod i geisio dy wyneb ac i ddyrchafu dy enw ac i ni yn gofyn i ti nerthu ni i ddyrchafu dy enw ac i foliannu dy enw i ddiolch i ti am yr efengyl sanctaidd. Teir di'n plith nawr bendithio ni diogelan hamser arweinia ni yn ein haddoliad i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Duw, chydig o gyhoeddiadau, atgoffa chi o'r hyn sydd ar gael ar wefan Nghapel yr Rhath. Yr hyn sydd wedi cael ei osod ar y wefan yn barod yw'r myfyrdodau byr emynau'r efengyl ac hefyd astudiaethau Beiblaidd yn dilyn llyfr J.C. Ryle a'r sancteiddrwydd Holiness egluro'r efengyl. Hefyd yn agosau nawr fydd ein noson o garolau ac yn anffodus dydyn ni ddim yn gallu cynnal yr oedfa honno yn fyw yn yr adeilad yn Nghapel yr Rhath, ond mi fyddwn ni yn ceisio cynnal yr oedfa ar-lein ar yr un noswaith, sef y nos Iau cyntaf mis Rhagfyr, sef Rhagfyr y trydydd am hanner awr wedi 7. Ac felly croeso i chi ymuno â ni yn canu carolau yn ein cartrefi ni a fe fydd neges byr ar y diwedd. Hefyd, noswyl y Nadolig, croesawyr y Nadolig, fe fyddwn ni'n ymdrechu wneud yr un peth hefyd pryd hynny, Rhagfyr 24, ond yn hwyr yn y nos, chwarter wedi 11 oedfa byr yn canu chydig o garolau ac yna neges wrth i'r Nadolig agosau. Hefyd, i ni'n gobeithio gosod carolau'r efengyl yn ystod mis Rhagfyr. Myfyrdodau byr yn debyg iawn i emynau'r efengyl, ond myfyrdodau byr o rhai o'r carolau i ni yn ei canu. Wel, gadewch i ni ddarllen o air Duw, yr efengyl yn ôl Lyc, y bedwaredd benod ac yn dechrau'n adnod 14, Lyc penod 4, adnod 14. A'r Iesu a ddychwelodd trwy nerth yr ysbryd glân i Galilea, a sôn aeth amdano ef trwy'r holl fro oddi amgylch, ac yr oedd fe yn athrawieithu yn ei synagogau hwynt ac yn cael anrhydedd gan bawb. Ac fe aeth i Nazareth, lle magesid ef, ac yn ôl ei arfer fe aeth i'r synagog ar y saboth ac y gyfododd i fyny ddarllen. A rhodded ato lyfr y proffwyd Eseias, ac wedi iddo gorid y llyfr fe a gafodd y lle yr oedd yn ysgrifenedig. Ysbryd yr arglwydd sydd arna fi oherwydd iddo feneinio i bregethu'r tlodion yr anfonodd fi, i achau'r drylledig o galon ac i bregethu gollyngdod i'r ceithion, a chaffeiliad golwg i'r deillion i ollwng y rhai ysig mewn rhyddeb, i bregethu blwyddyn gymeradwy'r arglwydd. Ac wedi iddo gair llyfr, a'i roddi i'r gweinidog i fe eisteddodd, a llygaid pawb oll yn y synagog oedd yn craffu arno. Ac fe ddechreuodd y wedid wrthynt, heddiw y cyflawnwyd yr ysgrythyr hon yn eich clistiau chwi. Ac yr oedd pawb yn dwy'n tystiolaeth iddo, ac yr oeddent yn rhyfeddu am y geiriau grasusol a ddeiau allan o'i enau ef, a hwy a ddywedasant, ond nid hwn yw mab Joseph. Ac fe a ddywedodd wrthynt, yn hollol y dywedwch y ddihareb hon wrthyf, y meddyg, i achad i dy hun, y pethau a glywsom ni ei gwneithir yng Nghapernaum, gwna yma hefyd yn dy wlad y hun. Ac fe a ddywedodd yn wir meddaf i chwi, nad yw un proffwyd yn gymeradwy yn ei wlad ei hun. Eithir mewn gwirionedd meddaf i chwi, llawer o wragedd gweddwon oedd yn Israel yn yddiau Elias, pan geiwyd y nef 2 blynedd a 6 mis, fel y bu newid mawr trwy'r holl dir, ac nid at yr un ohonynt yr anfonwyd Elias, ond i Sarepta yn Seidon at wrai gweddw, a llawer o angleifion oedd yn Israel yn amser Eliseis y proffwyd, ac ni lanhawyd yr un ohonynt, ond Naaman y Syriad. A rhai oll yn y synagog wrth glywed y pethau hyn, a lanwyd o ddigofaint. Ac y godasant i fyny ac ei bwriasant ef allan o'r ddinas, ac ei dygasant ef hyd ar ail y bryn, yr hwn yr oedd ei dinas wedi hadeiladu arno. A'r fedr ei fwrw ef bendram mwynygol i lawr, ond ef gan fyned trwy ei canol hwynt a aeth ymaith. Ac a ddaeth i weired i Capernaum, dinas yng Galilea, ac yr oedd yn ei dysgu hwynt ar y dyddiau saboth, a bu arith yr ganddynt wrth ei athrawiaeth ef, can nes i ymadrodd ef oedd gydag awdurdod.
a byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Mae gyda'ch ni edrych ar y rhan honno o'r ysgrythyr, bedwaredd benod o lyc ac fel testyn adnod 28, a rhai oll yn y synagog wrth glywed y pethau hyn a lanwyd o ddigofaint. Nawr dwi'n cofio wrth dyfu i fyny a gweld fy nhad yn mynd ati i baratoi pregethau, y sil yn gorffen ac yna'n dechrau o'r dechrau ar fore Dydd Llun yn ceisio gweld a chwilio i weld yr hyn y byddai yn pregethu arni yr wythnos canlynol. Ac o dro i dro mi fyddwn ni'n clywed y sgwrs ynglyn â'r penderfyniad a'r destun i bregethu arni. Ac ambell waith bydde fy nhad yn crybwyll bod un adnod wedi dod yn syth iddo. Yr arglwydd wedi arwain at yr adnod ac yr oedd yn gwybod yr hyn yr oedd yn mynd i baratoi arni yn ystod yr wythnos. Ond ambell waith yn gorfod brwydro a chwilio am adnod. A bob tro yn gorfod gweddio am arweiniad, p'un bod yn dod yn hawdd a'i pheidio, yn gweddio y byddai'r arglwydd yn arwain at yr adnod y dymunau i'w bregethu arni. Ac yn fan hyn i ni yn gweld rhagleniaethau Duw ar waith. Yn yr arweiniad tuag at testun, y cynnwys, y nerth i bregethu'r o'r adnod hefyd. Y cyfan yna yn rhagleniaethau Duw yn arwain y gynulleidfa hefyd. Mae'n meddwl am bob un oedfa yr cyfan wedi drefnu gan yr arglwydd, yr adnod, y pregethwr, yr awyrgylch, y sefyllfa, y gynulleidfa, y cyfan. Nawr, o'n i'n meddwl yn ddiweddar, sut mae'r rhy math o thema wedi dod i fyny'n aml yn ystod yr wythnosau diwetha. Ac eto, heb chwilio am adnodau o reidrwydd ar y thema hynny, yn gweld adnod ac yn teimlo rhyw arweiniad i fynd i baratoi arni, ac yna wrth baratoi yn gweld bod yr un math o fwrdwn, yr un math o neges ac sydd wedi bod yn yr wythnosau blaenorol. Ac yn meddwl rhaid felly bod yna bwrpas i hynny. Rhaid bod yna reswm i'r fath arweiniad. Falle'r un fath o faich y byddai'r rhai sydd yn gyfarwydd ar Efengyl yn cael rhyw fath o her. Mae hyn wedi dod i'r wyneb sawl gwaith yn ddiweddar. Ac eto, i ni'n ei weld fan hyn, bod yna elfen, bod yna rai sydd yn clywed yr Efengyl o sil i sil, ac efallai wedi gorgyfarwyddo, ac efallai wedi cydsynio i'r Efengyl. Ond efallai'r her fan hyn yw i chi beidio troi cefn a chwerwi am ba bynnag reswm. Efallai mae dyma sydd ei hangen arnoch chi sydd yn gwrando heddi. Bob tro fe ddylsyn eistedd i fyny a gwrando, ond mwy felly, os ydych chi'n dechrau teimlo yr awydd i droi at rhywbeth arall. I'r rhai, mae'r arglwydd gallu defnyddio y pregeth fel hon i gyfeirio ac i argyhoeddi pob math o bobl o bob math o gefndiroedd. Ond falle'n arbennig y rhai hynny sydd yn gyfarwydd ac efallai'n dechrau chwerwi, yn dechrau newid meddwl, yn dechrau meddwl na mae'r hyn dwi wedi glywed dim cweit beth chi eisiau ac eisiau troi at rhywbeth arall, falle Efengyl arall, falle Nghapel arall, falle rhyw math wahanol o addoliad, be bynnag yw ond gai roi her i chi, efallai fod yr neges hon yn bwysig ar eich cyfer chi, yn rhagleniaethau'r arglwydd, fod wedi trefnu bod y neges hon ar eich cyfer chi. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y derbyniad cyffredinol sydd i'w weld yma yn yr adnodau, ac yna gwrthodiad penodol, ac yna'n olaf yn drydedd llwyddiant Crist. Wel, yn gyntaf, y derbyniad cyffredinol. I bob ymddangosiad y mae popeth yn edrych mor addawol, ond diwe. Pan chi'n darllen y darn yma, oedd yn taro fi to wrth i fi darllen ar ddechrau'r oedfa hon. Sut i ni mynd o fod yn gadarnhaol i fod yn negyddol iawn ac yna nôl i fod yn gadarnhaol to. Ac felly mae ac i bob ymddangosiad, yr oedd fan hyn yn edrych yn addawol iawn. Nad oedd 14 ac 15, ar Iesu a ddychwelod trwy nerth yr ysbryd i Galilea, a sôn a aeth amdano trwy'r holl fro oddi amgylch, ac yr oedd fe'n athrawieithu yn ei synagogau hwynt, ac yn cael anrhydedd gan bawb. Mae'n eitha peth, ond diwe. Roedd pawb yn siarad amdano fe,
siarad am ei wirthio fe, am ei athrawieithau fe, ac yn derbyn anrhydedd gan bawb. Wel, roedd pobl wedi rhyfeddu. Roedd na gyffro yn doedd, pan roedd yr Iesu wedi dod. A fe gafodd e'r parch yma am ei bregethu, am ei athrawieithu fe. Mi roedden nhw'n yn rhyfeddu ac yn syni at yr hyn roedden ni ddweud, a'r ffordd roedden ni ddweud. A hyd yn oed pan aeth at ei bobl ei hun, yn Nazareth, yr oedd pethau'n edrych yn addawol. Mae hwnna hyd yn oed yn gamp, a mae'n dod yn fwy o gamp, a ni'n meddwl o'r adnod mae'n dweud nes ymlaen, am bregethu ymhlith eich pobl eich hunan, a'r gwrthodiad sydd gan amla. Ac mae'n anhygoel, roedd y Nazareaid yn gadarnhaol. Adnod 16. Ac fe aeth i Nazareth, lle y magesid ef, ac yn ôl ei arfer fe aeth i'r synagog ar y sabodd, ac y gyfododd i fyny i ddarllen. Ymhlith y sawl a adnabu fe, yn gwybod amdano. Y man lle gafodd ei fagu, fe ddysgodd y bobl. Mae eitha peth ond diwedd. Roedd e fyna'n sefyll ac yn dysgu'r bobl yma. Y bobl yr oedd e wedi cael ei magu yn ei plith. Fe aeth e'r synagog yn ei plith nhw. Ac fe agorodd e gair Duw. Gwrandewch ar yr adnodau 17 ymlaen, ddarllenau nhw to, yn disgrifio yr hyn a ddywedodd e. A'r ffordd a ddywedodd e, i'w bobl ei hun. Adnod 17, a rhodded ato lyfr y proffwyd Eseias, ac wedi iddo agored y llyfr, fe gafodd y lle roedd yn ysgrifenedig, ysbryd ar arglwydd sydd arna fi, oherwydd iddo fy eneinio i bregethu i'r tlodion yr anfonodd fi, i achau'r drylledig o galon, i bregethu gollyngdod i'r ceithion a chaffeiliaid golwg i'r deillion, i ollwng yr rhai ysig mewn rhyddeb, i bregethu blwyddyn gymeradwy'r arglwydd, ac wedi iddo gair llyfr, a'i roddi'r gweinidog, fe esteddodd, a llygaid pawb oll yn y synagog oedd yn craffu arno. Ac fe ddechreuodd ddywedyd wrthynt, heddiw y cyflawnwyd yr ysgrythyr hon yn eich clistiau chwi. Ac yr oedd pawb yn dwy'n tystiolaeth iddo, ac yr oeddynt yn rhyfeddu am y geiriau grasesol a ddeiau allan o Ien a Ef, a hwy a ddywed asant, onid hwn yw mab Joseph. Nawr, ar y cychwyn yr oedd pawb yn hapus ar hyn a ddywedodd yr Iesu. Roedden nhw mwy na bodlon. I bod nhw'n nabod ers blynyddoedd, ers iddo cael ei eni. Roedden nhw dal i bob ymddangosiad fan hyn, yn barod i dderbyn yr hyn a ddywedodd yn y synagog. Ac fe nath bregethu fel y sylwch chi o Eseia, ac fe nath sôn am ddyfodiad y Meseia a thasg y Meseia. Ac hyd yn oed bryd hynny yr oedd y gynulleidfa yn gwbl fodlon i byd. Popeth yn iawn am yr hyn a ddywedodd yr Iesu, ac yn eitha calanogol, yn craffu arno. Hefyd, roedden nhw'n hoffi'r neges am y Meseia'n dod, ac yn cytuno pob gair gyda'r hyn yr oedd yr Iesu yn ei ddweud. Hyd yn oed yn fodlon mynd ymhellach, adnod 20, ac wedi iddo gair llyfr, a'i roddi'r gweinidog, fe esteddodd a llygaid pawb oll yn y synagog, oedd yn craffu arno. Onid yw hwnna'n arwydd da ar y cyfan, pa mae llygaid yn craffu ar y siaradwr. Mae'n dangos o leia i bod yn gwrando ac a diddordeb. Roeddent yn gwrando yn astyd. Llygaid yn arwydd o'r gwrandawiaid. Mae clistiau sy'n gwrando, mae pob athro'n gallu dweud hynny. Os nad yw'r llygaid y disgybl ar yr athro, i chi'n amen fawr iawn ydyn nhw'n gwrando. Maen nhw'n breuddwydio meddwl am rhywbeth arall yn chwarae gyda rhywbeth neu gilydd. Chi eisiau gweld llygaid y gynulleidfa arnoch chi yn gwrando pob un gair. A dyna beth oedd fan hyn. Mi roedden nhw yn frwydfrydig, yn craffu ar yr Iesu tra'n pregethu. Roedden nhw hyd yn oed yn fodlon gwrando a chlywed y geiriau yma, adnod 21, ac fe ddechreuodd wedi'n wrthynt, heddiw y cyflawnwyd yr ysgrythyr hon yn eich clistiau chwi. Mae e newydd sôn am y Meseia, a nawr mae'n dweud, heddiw mae'r geiriau yma'n cael eu cyflawni. Ac nawr mae rhyw gyffro yn ei plith nhw. Ydy'r Meseia dod, ac maen nhw'n llawn cyffro. Maen nhw'n hoffi'r modd y pregethodd, yn rhyfeddu ato, mae'n cyfeirio at y geiriau graslon. Ond mor sydyn y newidiodd pethau. Fe newidiodd pethau'n o gyflym yn do.
Ond nid yw hynny mor gyfarwydd. Wrth gwrs mae'r ymateb yn amrywio o berson i berson ac o amgylchiadau i amgylchiadau. Ond yr hyn i ni'n gallu tystio iddo, i ni'n gweld hyn mor aml dros y blynyddoedd, ac mae'r hyn yn codi dychryn, ac yn dod â thristwch ei fod yn gallu digwydd yn y lle cyntaf, ac yn gallu digwydd mor gloi. Ond i ni'n weld yn yr ysgrythyr, ei fod yn gallu digwydd, fod pobl yn gallu newid i meddwl mor sydyn. Pan fod pobl yn gyfarwydd ar neges, y capel efallai'r gweinidog yn gwbl gyfarwydd, falle di bod nes blynyddoedd, falle'n rhan o'i bywyd nhw, i magwraeth nhw. Maen nhw'n cytuno gyda'r neges, maen nhw wedi gwrando ar y pregethu, maen nhw'n hoffi'r neges i dyn oed. Maen nhw'n barod am ddiffyn gwas yr arglwydd sy'n pregethu'r neges o sil i sil. Ac os rhywun yn cyhyddo fe o fod yn hyn a'r llall, o na, nhw ddim i derbyn e, ac maen nhw'n un am ddiffyn e, sefyll lan drosto. Sefyll dros yr eglwys, pan fod yr eglwys yn cael ei parddio. Yn awyddus cefnogi. Pam? Gan yn hoffi'r hyn maen nhw'n ei glywed ar modd y dywedir y neges. Maen nhw'n hoffi'r cyfan. Maen nhw'n gyffyrddus gyda'r cyfan. Ond yna rhyw ddydd, mae pethau yn newid. Mae yna rhywbeth i digwydd. Gai ofyn cwestiwn cyn i ni fynd cam ymhellach. Oes yna rai sydd yn gwrando? Falle a oedd yn hapus i byd, gyda'r neges, gyda'r capel neu'r un sy'n pregethu. Ond yna nawr, mae yna rhywbeth yn corddi. Mae yna rhyw atgasedd. Be bynnag yw'r rheswm, dawn ni at hynny maes o law. Ond gai ofyn i chi hyn, cyn i chi droi'r peiriant i ffwrdd. Falle trwy'r rhagluniaethau Duw fod yna her yma i chi gwrandewch. Gwrandewch ar y rhybydd sydd fan hyn. Gwrandewch yn astud o na fydda'ch llygel chi'n craffu ar y sgrin fach nawr ac yn gwrando ar pob un gair. Ac yn gweddio bydd yr arglwydd yn siarad gyda chi. Wel, gyda chi ni symud ymlaen yn ail y gwrthodiad penodol yma. Mae hwn mor drist. Mae e'n drist iawn yn y darn yma sydd o'n blaenau ni. Ac yn drist pan yn ni weld yn digwydd yn ein bywydau ni heddiw. Ac i ni yn ei weld e. Pan daw yr ymwybyddiaeth o'r gwir neges. Dyna'r broblem. Pa mae dealltwriaeth wedi dod, ac i chi'n deall be mae'r pregethwr yn ei bregethu. Ac mae'r ymwybyddiaeth yma wedi dod drosto chi. Chi'n meddwl bod derbyniad wedi bod yn y gorffennol, a chi wedi cytuno gyda popeth, ond yna. Ac mae hwn yn digwydd mor aml. Mae'r unigolyn yma, efallai, sydd wedi bod yn cyffyrddus i byd. Mae rhywbeth yn digwydd. Maen nhw'n dechrau deall falle beth mae pregethwr yn ei ddweud. Ac wrth gwrs, nid yr unigolyn sydd ar fai, nid yr un sy'n gwrando gan amla. Mae nhw fyna'n dweud, wel, mae rhywbeth i newid fan hyn, dwi ddim yn licio'r neges dim mwy. Mae'r pregethwr wedi newid. Mae wedi newid y ffordd mae'n pregethu, y neges mae'n pregethu, y cynnwys. A nhw sydd wedi tramgwyddo. Y pregethwr sydd wedi, fe nath e, dyna i chi ofnadw. Chi'n gwybod be pregethodd amdano di sil? Fe nath e pregethu ar yr union beth dwi wedi wneud. A mae rai bod wedi ffindo mas, a mae wedi dweud e. A pa hawl sydd ganddo fe i bwyntio bys? Pa hawl sydd ganddo fe i ddweud y fath beth? Efallai mae dyna beth yw e. Yn sicr, nid nhw y gwrandawr sydd wedi newid. Nid nhw sydd wedi oeri neu pellau. Mae ganddyn nhw yr efengil maen nhw yn ei gredu ac yn ei ddilyn. Ond efallai bod yr ymwybyddiaeth o beth yw'r neges wedi dod, a dyn nhw ddim yn licio fe. Dyma beth ni'n gweld fan hyn. Fe gytunodd yr Iddewon gyda'r Iesu am broffwydoliaeth, am ddyfodiad teyrnas y Meseia, ac yn llawn cyffro meddwl bod yr Iesu'n dweud bod e yno nawr, yn ei plith nhw, bod y dyfodiad yn dod nawr yn y dyddiau sy'n dod. Ond dyma'r broblem. Pan sylweddolon nhw fod yr Iesu yn crybwyll ac yn dweud mai fe oedd y Meseia, fe wrthodon nhw hynny. Unwaith yn nhw sylweddoli i Iesu Grist honni fod yn fab Duw, yr un maen nhw yn ei nabod, mae'r peth yn hirt, yn warthus, rhyfig,
Ac roedd na atgasedd. Adnod 21 ac fe ddechreuodd y wedyd wrthynt. Heddiw y cyflawnwyd yr ysgrythyr hon yn eich clistiau chwi, ond roedd nhw wedi meddwl, y neges oedd yr Iesu'n ei ddweud, heddiw bod y dyfodiad yn dod, ac nawr yw'r amser i ni ddechrau chwilio am y Meseia. Ond yna pan sylweddoli, fi yw'r Meseia dywedodd yr Iesu. O na, dyn nhw ddim eisiau hynny. O'n nhw wedi llwy'r camddeall y neges, llwy'r camddeall y proffwydi, bod yr cyflawniad wedi digwydd yn yr Iesu. Roedd yn barod wedi digwydd yn ei enedigaeth e. Roedd na gyflawniad o broffwydoliaethau di-ri wedi bod yn barod, a fe ddylsyn nhw wedi sylweddoli hynny. Ond nawr, mae'r Iesu'n dweud hyn, ac na, dyn nhw ddim eisiau hynny. Dydyn nhw ddim eisiau meddwl, mae Iesu oedd yr un oedd Eseia yn ei ddisgrifio. Ac felly chi'n gweld adnod 22, diwedd adnod 22 o hwy a ddywed asant, onid hwn yw mab Joseph. Dyma'r geiniog yn syrthio i'w le. Dyma'r newid yn dechrau digwydd. Be hwn? Yr un ni yn ei adnabod ers ei enedigaeth, ni'n nabod ei deulu fe. Ni'n nabod ei fam a'i dad e. A teulu tlawd cyffredin sair oedd ei dad e. Roeddent yn barod ei glodfori pan yn sôn am y Meseia. Ond nawr, pan yn deall mae sôn amdano ei hun ydoedd, dechreuodd pethau newid nawr. Gwaber Iesu cyflwr ei celonnau ar hyn y meddyliant. A tebar Iesu yr hyn oedd yn gwestiwn ar ei meddyliau nhw. Adnod 23, drychwch ar yr ateb. Mae'n rhoi i'r meddyliau sydd ganddynt, ac fe ddywedodd wrthynt, yn hollol y dywedwch y ddihareb hon wrthyf, y meddyg, iachad i dy hun, y pethau y glywsom ni ei gwneithir yng Nghapernaum, gwna yma hefyd yn dy wlad y hun. O'n i'n gweld yma, eto, y derbyniad arwynebol oedd ganddynt yn flaenorol, doedd dim problem gan rhain am y gwirthiau, roedden nhw'n ddigon parod credu iddo wneud gwirthiau, ond pan yn sylweddoli beth oedd e'n ei ddisgrifio honno ei hun, roedd yn fater arall, ond nid yw hwn mor gyffredin. Bydde rhai o'r Phariseiaid yn fodlon derbyn bod na bethau amhosib bydden nhw i fod yn gwadu'r gwirthiau i ryw raddau, achos, wedyn i ryw raddau i bob pwynt, achos mi roedd y gwirth wedi digwydd, doedd dim eglurhad arall i'r gwirthiau, roedden nhw'n wirthiau, ac felly roedd pobl yn hyfeddu. Ac felly ddim yn anodd credu yn y gwirthiad. Oedd rhain siwr o fod ddim yn cael unrhyw drafferth i gredu'r Iesu wneud gwirthiau. Gwna nhw'n fan hyn te. Doedden nhw ddim yn licio bod e ddim yn ei wneud am ni plith nhw i bobl ei hun. Ac felly mae yna rhyw fath o her fan hyn. Mae rhyw fath o gwestiynau'r Iesu. Os wyt ti'n neud o fyna, pam i ni ddim digon da? Gwna fe fan hyn. Elfen o herio, os wyt ti wedi neud e. Mae yna pob math o bethau. Ond yn sicr doedd dim cwestiwn fan hyn am y gallu i wneud gwirthiau hyd yn oed. Adnod 24 ac fe ddywedodd yn wir meddaf i chwi, nad yw un proffwyd yn gymeradwy yn ei wlad ei hun. Mae'r dywediad yna'n gyfarwydd ac roedden nhw'n ei ddeall, roedd yn wir unwaith eto, roedden nhw'n gwrthod methu gweld heibio'r cnawdol, un o'i plith nhw, roedden nhw'n nabod, ac mae yna elfen o hynny yma yn eu plith nhw, caledwch, cenfigen yn aml, dyna sydd raidd y dywediad yma. Llawer un wedi gwrthod yr Efengil yn does gan Pregethwr, falle ar sail bod nhw'n nabod e, neu wedi bod yn ffrindiau gyda fe, neu wedi tyfu fyny gyda fe, i fagu gyda fe. Efallai bod yna rai hun yn cofio y Pregethwr tan fach. Dwi wedi cael yna sawl gwaith. Pobl yn dweud dwi'n cofio ti fel crwt bach yn trwsus byr. A dwi'n siŵr, falle, i rai sydd yn dweud na'n anodd gwrando ar rhywun felly, maen nhw'n nabod. Falle oedd yn blentyn bach direidus drwg efallai. Ac nawr yn pregethu. A chi'n nabod e, dwi'n gallu cymryd o hwnnw. A elfen felly yn does. A falle cyfoedion, efallai yn teimlo, pam fod e'n pregethu a ddim yn fodlon derbyn ohono fe, achos mae yna elfen fyna meddwl dwi'n nabod e, dwi'n gwybod beth oedd e fel pan oedd e'n ifancach. A falle math yno beth. Mae mor dris, ond os yw'r arglwydd yn galw rhywun i bregethu'r Efengil, yna mae'r arglwydd yn ei galw nhw, ac yn ei nerthu nhw, ac yn rhoi neges iddyn nhw. Ac eto, mae'r fath ragfarn yn does ymlith llawer. Sawl un fydd mewn colledigaeth tragwyddol.
oherwydd doedden nhw ddim wir eisiau gwrando ar neges y pregethwr, achos o'n i'n nabod e. Ond mae'r Iesu fan hyn yn taro'r hoelen ar ei phen. Y broblem bob tro yw'r efengyl. Dyna yw bob un problem. Mae wastad yn dod nôl i'n dealltwriaeth ni o'r gwir efengyl. Dyna pan fod bydolrwydd yn yr eglwys. Diffyg deall yr efengyl. Diffyg gwir brofiad. Profiad crefyddol efallai, ond nid yr efengyl, nid o'r ras Duw. Achos os yna gwir brofiad, fe fydd na ddealltwriaeth, fe fydd na ostyngeidrwydd, fe fydd na sancteiddrwydd, fe fydd na wahaniad o'r byd. Mae gwirth wedi digwydd. Ond dyma'r broblem fan hyn, yw'r diffyg deall o'r efengyl. Fel llawer i berson crefyddol. Os dim ots os ych chi'n hoffi hyd yn oed clywed y neges. A dyma'r broblem, mae llawer o bobl crefyddol yn hoffi clywed y neges am gariad Duw, am fawredd Duw hyd yn oed. Os newch chi bregethu am gariad Duw, gan amla, bydd pobl yn gwrando ar y darnau maen nhw'n hoffi ta beth. Ac os yw yn bregeth arwynebol iawn, cariad Duw, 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 cariad Duw. Dyna chi adnod sydd wedi cael ei gambregethu ohono. Mawredd Duw, bydd lot o bobl licio sôn am fawredd Duw ac yn meddwl bod nhw'n ei folianu fe. Rhai hyd yn oed yn fodlon gwrando ar neges ar sancteiddrwydd Duw, cyn belled nad yw yn wir bregethiad ar sancteiddrwydd Duw a disgwyliadau Duw ohonom ni. Ond os newch chi ddweud Duw sanctaidd Duw, pawb yn hoffi hwnna, pobl crefyddol yn hoffi hwnna lot fawr. Ac os newch chi bregethu bregeth athrawieithol, llawn athrawiaeth, yn ddwfn iawn, am fawredd Duw, cariad Duw, sancteiddrwydd Duw, popeth yn iawn. Ond pan i chi'n ei gymhwyso fe i'r enaid, dyw popeth ddim yn iawn. Pan chi'n herio'r enaid, dyw e ddim yn iawn mwyach gan lawer nag yw. Pan i chi'n dod at sofraniaeth Duw, dyma i chi faes. Pan yn pregethu ar sofraniaeth, mae'n atgasedd. Pan i chi'n clywed i Dduw dewis pobl i'w hun, dyw pobl ddim yn gallu stymogi hynny ac yn dweud, na, dwi ddim eisiau hynny, dwi ddim yn licio hynny, a dwi ddim yn gallu plethu'r holl athrawieithiau at ei gilydd. Mae pob un yn ddibynnol ar ei gilydd, ond maen nhw'n cam ddiffinio'r athrawieithiau yma, a dwi ddim yn gallu stymogi sofraniaeth Duw, ac mae Iesu Grist yn gwybod hyn, ac mae e yn ei herio nhw ymhellach, mae e'n mynd cam ymhellach yn y maes yma. Nawr mae'r geiniog yn dechrau syrthio i'w le. Nawr maen nhw'n deall am beth mae'r Iesu'n pregethu. Nawr maen nhw wedi deall goblygiadau'r efengyl. Mae yn dweud adnod 25. Eithir mewn gwirionedd meddaf i chwi. Llawer o wragedd gweddwan oedd yn Israel yn nyddiau Elias. Pan geiwyd o nef 2 blynedd a 6 mis, fel y bu newyn mawr drwy'r oll dir. Ac nid at yr un ohonynt yr anfonwyd Elias, ond i Sarepta yn Seidon at wraig weddw. Mi'n siŵr, mi roedd gwynebau'r hau yn dechrau troi yn biws. Achos yn sicr oedd gweddwon yn Israel, ond fe aeth i Seidon yn lle. Ac felly mae yna rhyw arwydd fan hyn, nid dim ond atyn nhw, mae di mynd at pobl eraill. Adnod 27, a llawer o wahangleifion oedd yn Israel yn amser Eliseis, y proffwyd, ac ni lanhawyd yr un ohonynt, ond na ma'n asuriad. Roedd digonedd o wahangleifion yn Israel, ond ni achawyd yr un, iachawyd suriad. Sofraniaeth Duw. I ddewis ef. Erbyn hyn roedd y dorf yn dechrau cynhyrfu ac yn troi. O fod 1 munud yn ei glodfori fe, yn craffu arno, yn gwrando ar pob un gair, yn dweud mae geiriau graslon oeddent, nawr yn dechrau deall ei neges ac yn ei cyffwrdd ac yn ei tramgwyddo yn crybwyll, falle hefyd mae'r cenhedloedd byddai'n derbyn o'r asesau Duw. Fod sofraniaeth, etholedigaeth ar waith. Nid yw hyn yn parhau yn dramgwydd. Pan i chi mynd at wraidd yr efengyl. Gwybyr Iesu'r balchder, y cnawdolrwydd yn ei crefydd, y bydolrwydd oedd yn ei crefydd. Ac i chi'n gweld yr ymateb, grandewch, mae mor drist. Adnod 28 a 29. A rhai oll yn y synagog, wrth glywed y pethau hyn, a lanwyd o ddigofaint, ac a godasant i fyny, ac a'i bwriasant ef allan o'r ddinas, ac a'i dygasant ef hyd ar ail y bryn, yr hwn yr oedd yn ei dinas wedi adeiladu arno, ar fedr ei fwrw ef bendra mwnnygl i lawr.
Ond nid yma ein gwlad wedi brofi dro ar ôl tro. Ond nid i ni yma yng Nghymru wedi gweld hyn. Ar y cychwyn, popeth yn ymddangos yn iawn. Yna rhywbeth yn digwydd. Yn aml iawn, yn drist iawn, i ni'n gweld hyn ymhlith ein pobl ifanc ni. Sawl tro ni wedi gweld hyn. Fel plant yn hyfryd ac yn dod yn ifydd i'r cwrdd ac yna'n dechrau dod trwy harddegau ac falle dal yn mwynhau dod i'r cwrddau pobl ifanc, efallai mwynhau dod i'r gwersylloedd, mwynhau chwarae'r gemau, mwynhau'r cwmniaeth, ond wrth i temptasiynau'r byd gynyddu, efallai pethau'n dechrau newid. A fod a'n gyfnod mewn bywyd pan ych chi'n dod ac yn gweld, pan gelwyr i sefyll dros y gwirionedd efallai. Falle dyna beth sy'n digwydd. Bod na rhywbeth yn digwydd sydd yn peri bod rhaid i chi sefyll. Ac mae'n anodd. Neu wedi blynyddoedd o broffes efallai. Ac eto, falle ddim wedi ildio'n llwyr na deall yr Efengyl, ond i chi wedi gwneud proffes ers blynyddoedd, heb ddeall. Neu falle neb wedi'ch herio'n bersonol ar agweddau o fywyd Gristnogol ac ar athrawiaeth. Ac yna mae yna rhyw ddydd yn dod, lle mae rhaid i chi ddangos eich lliwiau, eich gwir liwiau, sefyll gyda'r saint, y gwir saint. Ond mae'n mynd i gostio chi. A mae'n costio lot. Mae'n costio ffrindiau, falle colli ffrindiau, cwmnïau teulu hyd yn oed, bod chi ddim yn boblogaidd yn y teulu dim mwy. Efallai fyddwch chi'n sefyll allan ymhlith y teulu. Efallai ymhlith ffrindiau, colli'r ffrindiau. Efallai colli'r ffrindiau i gyd. Efallai bydd na colli swydd. Methu cael dyrchafed, gallu fod yn amryw o bethau. Ond beth i ni'n gweld yw hyn, i ni'n dechrau gweld bydolrwydd yn cropian mewn i fywyd. Ac yn raddol bach, i chi'n gweld y temptasiwn i beidio colli mas ac i gael rhai o'r pleserau'r byd, ac yn raddol pa bynnag mor selog yr oeddech, a pa bynnag faint o sgylein oedd ar eich proffes chi, a brwdfrydedd oedd i weld yn eich bywyd chi, y mae hyn yn dechrau pylu. I ni'n ei weld yn dydyn ni ymhlith yr ifanc, yr cyfaddawdi'n dechrau. Y partion, a'r hyn sydd yn digwydd yn y partion, yr hyn sy'n cael ei gymryd yn y partion. Ac yna'r sabath, os ych chi yn y byd chwaraeon, mae mor anodd yn diwedd. Pob math o chwaraeon ar y sil nawr. Os ych chi'n gwylio neu'n cymryd rhan, os ych chi'n dda iawn ac yn gobeith i fynd ymhellach anodd, bron allech chi dweud yn amhosib, achos mae ar y sil. Dyna chi gost. Dyna chi gost i rywun i wrthod cyrraedd y safon ucha, oherwydd bod nhw'n war ar y sil. Ac eto, a yw e'n gost? Tragwyddoldeb o golledigaeth? Neu bywyd tragwyddol? Ac eto i gyd, mae nhw'n edrych ar y pethau yma fel cost. Dyn nhw ddim wedi gweld mawredd Crist. Dyn nhw ddim wedi gweld rhyfeddod a prydferthwch Crist a iachawdwriaeth a maddeuad pechodau a bywyd tragwyddol os maen nhw'n ei ystyried yn gost. Ond dyna'r broblem. Maen nhw wedi hoffi'r Efengyl maen nhw wedi glywed am flynyddoedd, falle achos dyn nhw ddim wedi deall beth sydd wedi cael ei bregethu, neu falle dod e ddim yn cael ei bregethu. Ond yna maen nhw'n dod wyneb yn wyneb gyda'r gwir Efengyl. A mae'r cyfaddawdi'n dechrau digwydd. Ac os mae'n eglwys ffyddlon, neu falle beth chi'n gweld i dechrau colli cwrddau gweddi, yr esgusodion am golli cwrddau. I ni'n ei glywed nhw i gyd, ond ydyn ni hyd yn nawr o ddod yn ôl. Pob math o esgusodion. Pam na fedrai fod yn y cwrdd fan hyn, pam na fedrai ddod i fan hyn, pob math o bethau. Ond yr hyn i ni yn gwybod yw, falle allech chi dwyllo pob un a phawb a phopeth, ond i chi ddim yn gallu twyllo'r arglwydd. Ac ni'n gallu esgusodi yr rhai sydd yn anwylid i ni, ac yn chwilio am bob math o esgusodion. Peth fwyaf peryglus i wneud, os yw i hyneidio nhw mewn peryg. Ond hefyd, beth sy'n gallu digwydd yw fod y pregethwr, falle bod chi wedi hoffi popeth mae pregethwr yn ei ddweud, a'r ffordd yn ei ddweud. Ond yna mae'n dweud rhywbeth sydd yn benodol i chi. Ac efallai chi wedi dweud e canodd y weithiau yn y gorffennol, ond nawr i chi'n ei glywed e. Nawr i chi'n ei ddeall e. Ac nawr i chi'n gweld goblygiadau hyn ar eich bywyd chi. Ac nawr i chi'n cyhuddo'r pregethwr o bob math o bethau.
ni wedi gweld hyn do, ni'n cael clywed amdano fe rhywsut neu gilydd ym hen blynyddoedd. Ni wedi clywed bod hwn o'r llall ddim yn licio y ffordd nes ti ddweud hwn. Ac mae'n dod fel tym bach o sioc, o'n i'n sylweddoli bod e wedi tramgwyddo gymaint. Ond i chi'n gwybod, mae blynyddoedd wedi mynd am yr hyn, wedi hyn grwydro. Ond yna rhywbeth wedi cael ei tramgwyddo. Rhywbeth oedd wedi cael ei ddweud. A mae'n digwydd mor aml. Bod y geiniog yn syrthio i'w le. Ond mor aml yr hyn sydd wrth wraidd y broblem yw'r efengyl a'r gwrthodiad o'r efengyl, a'r diffyg deall yr efengyl, y diffyg plygu orchmynion yr arglwydd. Dyn nhw ddim wedi gweld yr arglwydd am yr hyn ydyw. Methodd yr Iddewon yn do. Weld mae y Nazareaid o'i plith oedd yr Iesu. Dyna oedd y broblem fyna hefyd. Yr oedd yr Iesu yn y synagog ymhlith y Nazareaid. Ac yn wreiddiol, roedden nhw'n ddigon bodlon neu byd. Yn ei nabod ac yn hyfeddu at ei eiriau fe, ac yn clywed peth amdano fe, ond yna pan yn dechrau sylweddoli. Yr hyn yr oedd yn ei ddweud. Fe'n dechreuodd pethau newid, ac fe eithon nhw'n ffyrnig yn wyllt am ei daflu fe dros y clogwyn. Ond nid yna ymateb pobl tuag at yr efengyl heddi, pan maen nhw'n dod i weld a deall. Beth? I chi'n crybwyll bod rhaid fi droi o'r byd? I chi'n crybwyll bod rhaid i fi i gadw'r sabath a peidio mynd i'r gyngerdd ar y sil? I chi'n crybwyll bod rhaid fi feddwl newid fy swydd achos bod fy swydd troi'r amser ar y sil? I chi'n crybwyll bod i ddim yn gallu mynd allan i yfed un glasiad bach o win? Beth sy'n bod yna, maen nhw'n dweud? I chi'n crybwyll bod mi ddim yn gallu bod yn chydig bach yn feddw? Mae eisiau ymlacio yn y dyddiau dyrys yma. I chi'n crybwyll bod eisiau peidio fod yn anfoesol? I chi'n crybwyll bod rhaid fi rhoi fy mywyd yn llwyr i wasanaethu Crist, i fyw, i ogoneddu fe? I chi'n crybwyll bod rhaid fi feddwl am bob un gweithred dwi'n ei wneud mwyn ogoneddu Crist, i bob un lle dwi'n mynd i ogoneddu Crist, bod rhaid fi ddarllen ei air bob dydd, bod rhaid fi siarad gydag bob dydd, bod rhaid fi i fod ymhlith ei saint ar y sil. Mae hwnna'n ormod. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi deall yr efengyl? Wel, yn fyr i orffen. Llwyddiant Crist. Mi fydde wedi bod yn hawdd i galoni bryd hynny. Ac mae'n hawdd i galoni heddiw yn diwedd. Yn wyneb y troi ar fyd sydyn yma. I weld pobl yn newid i meddwl nhw mor sydyn. I weld wyneb mewn oedfa Pregethu. Ac i chi'n gweld y geiniog yn syrthio i'w le. Ac i chi'n gallu gweld o'r ymateb ar ddiwedd yr oedfa. Dyn nhw ddim eisiau siarad â chi. Dyn nhw ddim eisiau siglo llaw. Maen nhw eisiau ysgoich llygad chi. Maen nhw'n ffyrnig tu fewn. Dyn nhw ddim yn licio'r disgwyliadau. Dyn nhw ddim yn licio'r efengyl. Na, dwi eisiau efengyl am Iesu Grist ar groes. Ac yn sicrhau yr afi'r nefoedd, ond gai fyw fel dwi eisiau. Dyna'r efengyl dwi eisiau cael. Ond pan mae'n troi ar fyd mor sydyn, mae'n digoloni rhywun, mae'n drist i weld y fath atgasedd. Mae'n bosib meddwl nad oes modd llwyddo. Sut bod modd llwyddo? Ond yma yn y darn yma ceir gwersi eto. Wrth iddynt ei arwain yr Iesu yn ddisymwdd, yn ddiseremoni, i'w daflu dros ochr clogwyn, allech chi ddychmygu nhw'n gafael yno. Ac yn ei lusgo, ac yn poeri bygythiadau, ac yn mynd â fe at yr ymyl y clogwyn, ac yn mynd i daflu fe i'w farwolaeth. Ond beth i ni'n darllen? Adnod 30. Ond ef gan fyned trwy ei canol hwynt a aeth ymaith. Dydyn ni ddim yn gwybod sut digwyddodd hyn, a does dim ots nag oes. Achos i ni'n gwybod un peth, mae'n sicr yn wirthiol. I bobl mor benderfynol fethu sylwi i'r Iesu ddiflannu o dan ei trwynau, ac o'n nhw'n mynd at y clogwyn i un pwrpas i fynd ar Iesu a'i daflu fe i'w farwolaeth, ac yna rhywsut mae'n diflannu. Mae'n atgoffa chi o Ioan 8:59, yna hwy ac o dasant gerig i'w daflu ato ef. A'r Iesu amguddiodd ac aeth allan o'r deml gan fyned trwy canol hwynt, ac felly aeth fe heibio, aeth trwy canol nhw. Does dim byd yn rhwystro gwaith yr Iesu. Yr oedd yn gwybod fod ganddo waith i'w wneud. Nid oedd rhain yn mynd i rwystro hynny. Yr oedd wedi dod i dalu'r pris am bechod. Dyna pam y dath e.
A dyna pam doedden nhw ddim yn mynd i'w laddau pryd hynny, achos doedden ddim wedi gorffen i weinidogaeth. Roedd mwy o wirthiau, roedd mwy o eiriau, roedd mwy o bregethu, roedd mwy o drigareddau i'w ddangos. Roedd rhaid o fynd i'r groes. Dyna oedd y ffordd y proffwydwyd amdano. Dyna beth gafodd ei ddweud yn Genesis. Dyna beth sydd wedi cael ei ddweud gan y proffwydi i gyd. Roedd yr Iesu mynd at y groes. Roedd e wedi dod fel y gall pechaduriaid ddod yn blant i Dduw. Dyna oedd ei bwrpas e. A rhaid oedd iddo ffoi o'i cryfangen nhw pryd hynny, a dyna beth nath e. Ond nid eto yw y darn yn dangos mawredd Crist a'i gariad. I ni'n gweld fan hyn, mae e wedi dod o'i wir fodd. Dwi ddim yn rhedeg i ffwrdd o farwolaeth, mae e'n carlamu at Jerusalem, at y groes. A nid nawr oedd yr amser penodedig. Roedd e'n gwybod rhaid i fi gario ymlaen ac felly fe nath e ffoi oddi wrthynt. A rwyf wedi dod yn wirfoddol i dalu'r pris am eich pechod chi. Gai ofyn i chi sut y byddwch chi'n ymateb. Ydych chi wedi gweld mwy na'r gwirthiau'n unig? Ydych chi wedi gweld mae'r Iesu yw mab Duw? Ydych chi wedi gweld mwy na dim ond crefydd? Ydych chi wedi gweld mae Iesu yw mab Duw? Ond hefyd, ych chi wedi gweld, mae e'n waredwr i chi. Gai ofyn hyn i chi, ydych chi wedi edifarhau o'ch pechod, o'ch balchder, o'ch bydolrwydd chi, o'ch styfnigrwydd chi? Ydych chi wedi credu a phwyso'n llwyr ar yr Iesu? Mae ei fywyd a'i farwolaeth ef yn llwyr ac yn unig sydd yn achubiaeth i chi. Pam i chi'n cael achubiaeth? Oherwydd i Iesu Crist gadw'r ddeddf yn eich lle chi. Sut ych chi'n osgoi cosb? Achos chi'n ei heiddi fe, cymerodd Iesu Crist y gosb ar y groes. Sut ych chi'n lan mwyn mynd i'r nefoedd? Fym golchwyd yn lan yn ei waedef a lifodd ar y groes. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi dod at y groes? Ydych chi wedi golchi yn ei waedef? Ydych chi wedi teimlo'r Iesu'n cymeryd eich baich o'ch pechod a'i hoelio i'w groes? Ac yn rhoi ei glogyn o'i berffeithrwydd a'i gyfiawnder i chi? Ydych chi wedi ildio i'w ewyllus ef yn llwyr i'w ganllawiau i'w orchmynion? Ydy ei orchmynion ef yn hyfrydwch i chi, neu ydyn nhw'n feichus? Os ych chi wedi bod at Grist, maen nhw'n hyfrydwch i chi. Os nad ydych chi wedi dod ato, yna beth yw'r her fan hyn. Yna dewch ato, trai fod yn agos. Ydych chi'n debyg i'r rhai y Nazareaid yma? Oedd yn y synagog? Oedd yn ddigon hapus ei byd ac yn ddiolchgar? Ydych chi fel rheini? Ac yna pan yn deall, falle bod chi'n mynd i'r cwrdd ar y sil. Ac ar ddiwedd y cwrdd, pan mae yna oedfa, a pan i ni yn cael siglo llaw, mae chi'n ddigon parod i fi mas o'r capel a siglo llaw yn dweud diolch yn fawr. Ond ddim erioed wedi meddwl am y peth, ddim wedi effeithio ar eich bywyd chi. Odych chi wedi gwrando ar y gwir efengil. Oes na ddydd wedi dod, falle bod chi wedi clywed rhyw neges am wedi corddi yno chi. Wel, os yw e wedi corddi, os yw e wedi'ch gwylltio chi, fi'n siŵr bod yna lawer sydd wedi gwrando ar y negeseuon yma ar y we. Fi'n siŵr bod yna lawer wedi gwylltio'n gacwn. Yn flin gyda be maen nhw wedi gwrando. A dwi'n yn gwrando na beth o, dyn nhw ddim wedi. O dyna chi dristwch, ond trwy'r rhagluniaethau diw, na fydden nhw nawr yn gwrando ar y neges hon ac yn derbyn yr her. Os ych chi wedi chwerwi oherwydd rhywbeth gafodd ei ddweud, oherwydd deall yr efengil o'r diwedd, peidiwch â chwerwi mwyach, trowch, edifarhewch a chydewch at Grist. Pam? Mae e'n fodlon maddau'r cyfan. Mae'n fodlon eich golchi chi'n wynach na'r eira. Dyna'r gobaith. Na fyddwch chi fel rhain. A'r rhai oll yn y synagog wrth glywed y pethau yna lanwyd o ddigofaint. Yn gweddi yw na fyddwch chi'n cael eich llenwi gyda digofaint. Ond y byddwch chi'n cael eich llenwi a llawenydd iachawdwriaeth. Llawenydd yr efengil. Ac y byddwch chi'n ymuno yn y gan. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd. Hallelujah. Amen. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi o hyd byth. Amen.